All Manipur United Clubs Organization AMUCO AMASUNG Thangmeiband United Clubs GUC na SHINDUNA ngasi Thangmeiband Cheirao Ching Da Leiba Athouba Singi Khubam Da Meeyam na HEIKAT LEIKAT TAMDUNA Athouba Singi MAPHAMDA Ikai Khumnaba Utkhre Thoramaduga mari lainana AMUCO gi President Nanjoluwang na hai ngasi August 13 asi lamdam masigi puwari da mutpa naidana lehoraga da numit amani Thawaidagi iramdam na hena lui haiba wakhalon na mangda thamlaga tungi mirol singi damak Manipur gi apunba saktam ngakpiramba ipa ipu singi thauna ngasigi mirol na kauphade numit taba laite hainariba mapangal kalaba British ki landmi singda surrender tawram labadi thangal general amasung pauna brajabasi ki thawai hinglamgani adubu yaknabagi landform da khut thangat kadabagi saruk ima Leiba ki damak Athouba ipa ipu sing aduna thauna phana thawaina pontha piki adugumba ipa ipu sing adugi macha masu singni haibasi ekhoi kaureidabani irebak iramdam yonthoklaga tungi mirol singbu minai oina thamlam gadabagi saruk lanphamda thawai thakibana saruk chama hena phai haiba wakhalon adu ngasigi mirol nasu tungi mirol gi damak thamlamsi Poklabadi siba haibasi soidrabani adubu hinglingai matam asta irepak iramdam gi damak thabak kharadi tawramsi haina makna makhatana phongdokhe ipa ipu Athouba Singi aduna iripak iramdam gi damak thawai pamudana tungda lakada mirol kayada akoi thauna gi inot ama pibiramba thawai dagi iripak iramdam ne helui akoi gi iripak iramdam kanbana akoi gi punchidigi helui haibo wakhalonda thawaina pantha pikiba adumba wanglaba wakhalorado adugi mafamda ngasigi mirondi hingi pai koina lei ama kalaga makoi mafamda Ikai Khumnaba thui haiba wakhalon sida chapcha lepsabani aduna maidai singna asibana manauni ikai bana mayambani haiba masigi philosophy masigi concept sida akoi khunai sing lakhieba aduna saina khonphengnabi wari kayada akoi ikai phiru kumna hingdoi sarupudi sigibina sidokibi wari kaya ama mayam thingneba aduna aikoina tongan ba ireipa iramdam kannabgi lanpham kya amadi tongan ba leiba kya da akoi landa akoi leiba lokchanaba lanta matamda aikoi gi mipung khudimangna ireipa iramdam gi damakta aikoi thawai pamu bayati pobadi nomadi sigadabani aduna akoi poklingai de ireipa iramdam gi thabak togadabni haiba wakhalon jada adum lan chatkibaneba